Rimchaksoa ripengrang, iani gitalgipa video-na. Da·alni bako na·simangna anga fishing competition-ko uiatna gita sikenga. Na·simang iako nisoenba na·simang re·ange bakko ra·na gita man·gen. Na·simangna anga da·o joljol screen-o mesokatgen, na·simang screen-oniko niangbo. Ia na·simang nikenga, skanggipa na·simangna anga songko mesokatchengna. Songara ong·jok, ba biapara ong·jok, na·simangna mesokenga, ia na·simang screen-oniko nikenga. Sonagre, Dalu, West Garo Hills, Meghalaya. Bonggepa aro Chekchimani digi. Ge·gnini digi dongengana, Bonggepa aro Chekchimani digina. Iano fishing competition ong·atenga. Date-ko na·simang nikenga ia, 14 October 2023. Somoi 9:30-oni 2-ona ong·gen. 9:30 pringoni 1:30-ona ong·gen. Entry fees aro prize-rangko na·simangna anga mesokatgen. Skanggipa anga entry fees-ko mesokatna, entry fees-ara 1000 ong·gen. Ticket kingsani damara 1000. Ia 1000 na·a ticket brenba na·a pina gita man·gen. Aro na·a prize-rangko man·gen. Skanggipa prize-ara ong·jok 1 lakh, gnigipa prize ong·jok 50,000, gittamgipa prize-ara ong·jok 25,000. Ian 1 lakh, 50,000, 25,000-ko na·a man·gen. Consolation prize-ko na·simangna mesokatgen, consolation prize-ara ong·jok, na·simangna donsoenga, saoni 15-na, saksaoni sak 15-na na·simangna consolation prize-ko donsoaha. Ia consolation prize-de saksaoni sak 15-na apsanan ong·aigen, dingtang dingtang dongja. Ian na·simang nikenga screen-oba na·simang, 5500 saksao man·anggen. Sak 15-na kingking na·sima 5500 dake saksao man·anggen. Ia Do·bok Rotary, Do·bok Rotary-a, Do·bok mangsani Rotary-ra ong·jok. 30 ka·e na·simang ticket-ko brena gita nanggen. Ia ticket-ko brenba na·simang, 30 brenba na·simang do·bokko man·anggen. Do·bok Rotary-na agreba na·simang ia lucky draw-ba donga. Lucky draw ticket kingsani dam 100 ka·e ong·gen. Ia 100-ko na·simang on·enba ticket kingsako brena gita nanggen. Ia na·simang Rotary prize-ara ong·jok na·simangna iako donsoaha, set ka·soman·jok. Prize-ara ong·jok 10,000, gnigipa 5,000, gittamgipara ong·jok 3,000. Ia prize-rangko na·simang man·anggen, na·simang ticket-ko brebo 100 nangaia. Ticket 100 brenba na·simang 10,000 man·angode na·simangni rasong ong·genmo. Unigimin ian Rotary prize ong·a. Iako na·simang bregenchim ong·ode man·anggen. Na·simangna ia niamrangko tarisoman·aha, ia niamrangko na·simangna aganatgen. Ticket kingsachi fishing rod ge·sa jakkalna man·gen aro hook freestyle ong·gen. Ticket kingsachi na·a fishing rod ge·sasan jakkalna man·aigenna. Aro na·a milsikode nang·ni ska gita jegitaba ka·na gita man·genna. Gnigipa, pekgipa ringa cha·aniko jakkalna man·jawa aro hala ka·na man·jawa. Pekgipa ringa cha·aniko jakkalna man·jawana aro hala ka·na man·jawa. Gittamgipa na·simang nikenga ia ticket-ko October 10-oni palgen aro online booking-ba ka·sona gita man·gen. 10 October-ni ticket-ko palgenna aro online booking-ba na·simang ka·sona gita man·aigenna. Brigipa, biapko nina man·gen, indiba ra·kangsona man·jawa. Biapkode nisona man·genna, indiba ra·kangsona ba kangsona gita man·jawana advance ong·e. Prize-na na·tokni jriako togen, jria apsan ong·ode, skang togipako ra·gen. Prize-na na·tokni jriako nigenna, na·tok jriako tochenggenna, aro apsan na·tok jria donggenchim ong·ode, jean skang tochenga, uko skanggipa dongenna. Aro nisogipa ripengrangoni saoba booking ka·na sikgipa donggenchim ong·ode, na·simani number-ko anga screen-o on·atenga. Na·simang ia screen-oniko na·simang ra·enba na·simang call ka·na gita man·gen. Aro na·simangna ia QR code-koba on·soaha, ia QR code-koba na·simang scan ka·e na·simang pay ka·atna gitaba man·aigen, aro booking ka·emina ja·mano pay ka·na gitaba man·aigen. Aro na·simang saoba talbate uina sikenchim ong·ode na·simang contact ka·na gitaba man·gen. Iakosa na·simangna mesok. Ia chu·gimikko na·simangna screen-o on·atenga, na·sima ia chu·gimikko na·sima screen-o nikna gita man·gen. Na·simang, na·simangna chone chone na·simangna on·ata. Jeko anga aganata ukosa na·simangna on·ata. Indiba da·o na·simangna chu·gimikko on·atenga. Da·alni video-de iarangsan ong·aigen. Na·sima sakantini chakchike nisoanina na·sima sakantikon mitela.